Hai guys, kenalkan aku Diano dan kali ini aku mau kasih tutorial make up tentang make up natural. Jadi bukan make up wedding, pesta atau wisuda, tapi kali ini aku mau kasih tutorial make up tentang make up natural. Oke guys, nggak mau berlama-lama, aku langsung aja. Aku pertama pakai Nature Republic. Ini untuk pelembab ya, jadi aku selalu pakai ini meskipun nggak mau make up juga, aku selalu pakai ini setiap hari. Karena ini tuh kayak melembabkan gitu loh, bikin kulit kenyal, bagus. Makainya banyak nggak apa-apa karena dia nanti meresap ya. Sambil tunggu ini meresap, aku bikin alis. Aku pakai pensil alis Viva. Sama belakang ini dia sudah aku keisikan pakai pensil alis, jadi ini cuma di belakang. Setelah Nature Republic tadi udah meresap, aku pakai foundation. Foundation aku pakai CoverGirl Outlet Stay Fabulous yang shade 825. Ini shade-nya cerah. Aja karena kan kondang. Lalu aku blend pakai kuas foundation. Ini kuasnya nomor. Pakai bedak kabur. Bedak kaburnya aku pakai Tati Espan. Ini enggak aku pakai sistem baking, aku langsung ratain aja. Buat gradasi aja ya. Nanti aku kasih di sini agak gelap dan ini terang. Selanjutnya aku kasih warna wine yang ini. Dia kayak ungu gitu, agak gelap. Aku tumpuk aja. Aku kasih warna yang lebih gelap, taffy. Nah, kayak coklat gitu ya. Aku taruh atasnya kayak gitu.
Nah, untuk bagian tengahnya ini yang masih kosong ini aku isi pakai yang garnet ini ya guys, yang garnet ini yang agak bling-bling tapi kepingkingnya. Bawah mata ini aku kasih bagi warna yang terakota supaya sama ya. Bagian eyeshadow udah selesai, aku lanjut ke eyeliner. Aku kasih eyeliner yang dalam. Lanjut ke eyeliner, aku pakai eyeliner dari Miju. Aku pakai nih Miju ini. Miju enak banget ya. Ini favorit aku sekarang. Aku pakai Magnum Barbie dari Maybelline. Mata depan aku pakai warna putih dari Makeover. Ternyata nggak keluar. Contour, contour hidung dan shading pipi ya. Aku pakai Beauty Creation contour. Lanjut ke blush on, aku tetap pakai Beauty Creation karena ini tuh satu palet ada 4 gitu, contour, blush, bronzer, highlight. Pakai highlight di bagian tulang pipi dan tulang hidung.
mau bikin lipstick ombre. Jadi yang luar itu kayak pucat gitu, dalamnya baru merah. Pakai NYX yang shade Zurich SMLC 14. Kombinasikan sama Tony Moly Lip Tint. Jadi aku taruh di tengahnya aja gitu. Softline guys, dan sekarang aku udah pakai softline kayak gini hasilnya. Kalau pakai softline, aku sempet nangis juga karena nggak pernah pakai softline. Dan ini baru pertama kali aku pakai softline. Jadi this is it, hasil dari makeup aku. Thank you ya yang udah nonton. Jangan lupa subscribe, comment, dan like. Thank you, bye.